С момента поджога зиярата в Курчалое прошло уже две недели. Святыню уже отреконструировали, и ничего не напоминает о случившемся. Но волна возмущения всё ещё не стихает в чеченском обществе. Шок от кощунственного поступка молодых людей оставил слишком сильный шрам на чувствах верующих. И Дела вуй хууш волу саге и хӀума далур долуш дац иза, дан йиш йолуш дац иза. Цхьа жимма кхийрина Делах кхоьруш волу саг. ТӀаккха и санна долу хӀума вай махкахь дина, Делан мостагӀаша дина, тӀаккха вайга тахана цхьанна дац ца аьлча, вайна тӀехь дара иза. Чохь бийшина Ӏохкушехь, Ӏуьйранна хьан самма ваьллина оцу нахана Делан неӀалт хилар аьлла тӀехь дара вайна. Цаьрца ойла йолчарна а, хӀунда аьлча и царна хилла долу дела. Посягательство на память святых считается одним из тяжких грехов в исламе. Как у молодых людей из вроде как религиозных семей поднялась рука на такое, понять до сих пор трудно. Кхаьрдинчу хӀуманна дийца ала дош кара ца до, юха а боху ас, Делан элча, устаз неӀалт хуьлийла шу. Массо а бусалбачу нехан неӀалт хуьлийла шу. Делан неӀалт хуьлийла шу. Шу декъашкахь мел волчунна, шуьца орцахваьлла мел хилчунна а доху. Ас балхана декъашкахь мел хилчунна Делан неӀалт хуьлийла шу. Это преступление всколыхнуло общество, но не так сильно, как следовало бы, считает глава республики. На общенациональном сходе чеченского народа, что состоялся в начале недели, Рамзан Кадыров выразил крайнее недовольство обществом, деятельностью духовенства и правоохранительных структур, которые мало того, что допустили поджог зиярта, ещё и среагировали на это как к вполне рядовому событию. Вай махкахь уггаре ирча суна хеташ долу хӀума догӀуна, хӀошара хилларг ду, Шелахь, Курчалойлахь. Шиъ зерат дагийна вай махкахь догӀуна. Шек дӀа а доцуш Ӏаш вай ду догӀуна. Цхьаьллиг цхьаъ Шелахь догӀуна зерат дагийча, дагийна боху, хӀаъ, дагийна боху. Бохуша, цхьаъ оьгӀазветтарг вац, и хьан дагийна, и хьан дагадойтуш ду хаьачнехь, тхо тӀехь ца дуьтуш. Хьан дуьлла хьалагӀовтта йой бохуш догӀуна, мохь бетта безаш болу догӀуна, Делан лайш ду тхо догӀуна, тхо муридаш ду тхо, массо а догӀуна, эвлаяъ бохуш болу нах тап аьлла дӀатийна бу. И случай хилча, суна шайга Нохчийчу хьалагӀоттур ма тахана, дац суна, Сирия догӀуна, хьадогӀу питана гуш ду вайн, уже догӀуна. НКВД-но зерат догӀу вертар Делан неӀалт хилла царна боху Ӏаш ма ду вай хӀинца догӀуна. Вай зерате ца дахийта вара НКВД-но. НКВД-но вай зерате бен ца догӀуш, хӀо НКВД-но зерат чу дагош ду-кх. Эвлаяъ мила ву, Делан гергара стаг ву. Цаьрца дов тӀом берг мила ву боху, Дала шеца дов тӀом берг ву боху. ТӀаккха вай муьлш хуьлу? Тап а лелгаш цхьа Ӏад Ӏийча, и зерат даггинарш хуьлу-кх вай. Хьалха кхерара вай догӀуна, хьалха догӀуна, шайтӀанаш дара догӀуна дуккха. ХӀинца хьанах кхоьруш ду шу? Далла хьалха, дуьненна хьалха кхин доккха эхь, кхин доккха къа, кхин доккха юьхьӀаьржо юй те аьлча, йоцуш доккха хӀума ду шуна догӀуна, шу ойла ца яхьча. У людей, что подняли руку на святое, не может быть ничего святого, считает Рамзан Кадыров. Вандалы, посягнувшие сегодня на зиярт, завтра с лёгкостью могут направить свою агрессию и против мирного населения. Ведь экстремистские идеи, что они разделяют, как показывает история, ни к чему хорошему привести не могут. Церан призыв ма ю догӀуна, зударий бераш дайа деза вай церан бохуш. Цара дуьйцуш шу ма ду уггар хьалха, тхов чохь берш. Муршикаш вай ду боху, муртадаш вай ду боху, мунафикъаш вай ду боху. И цара дуьйцуш дерг вайна бохуш ма ду цара, дукха дахарш. Уьш боьха хӀумаш ю, цара хӀун дийр ду, тешнабехк, ямартло хӀума. Вай совца ца бахь, дӀа а ца боьдуш, дийнахь, буса а догӀуна. ХӀора шайн юьртахь болчеран керта а боьлхуш. ДӀакхайкхо деза мостагӀалла Сири ваханчунна, гӀур волчунна, массара а догӀуна. ХӀокху нохчашца дӀаяхана цхьа хӀума шу, тхо цӀа догӀур ду, иншааллахӀ, оха хӀун яхьана дийр ду. Цара хӀума ма яц, уьш цӀа йогӀур яц. Уьш я яхьар яц. Ну, цара хӀокхахь иза шаьшшинна къотӀалгӀайна догӀуна кечйина, цара цуьнга тешнабехк бойтур бу. Свежи ещё в памяти события 90-х и начала 2000-х годов, когда приверженцы экстремистских идей ввергли регион в пучину военного хаоса и политического тупика, выход из которого обошёлся народу слишком дорогой ценой. Нельзя допустить этой заразе своим бездействием вновь пустить корни в Чечне. Махкахь догӀуна вай беш дуккха белхаш бу. Питана ца хилийта, зулам ца хилийта, нах бала ца балийта, лаза ца байта. Беш цхьа определённый нах бу. Даим беш болу нах бу, хӀара болх беш беш. Вуьш цхьа хӀума доцуш санна, шен районахь цхьа лазам боцуш санна догӀуна, тап дӀа а тийна Ӏаш бу догӀуна. Вай догӀуна, хӀокху махкахь вехаш мел верг догӀуна, декхарийле ву-кх догӀуна, хӀара вай къам, мохк ларбар. Цундела дона, дӀабоху дона. Шена хӀума хаа хаьаш, и хьа ца олуш хила волу стаг дона, иза дона террорист ву. И бандит ву, и преступник ву. Цунна тӀехь дона наказание хир ю хӀокху махкахь дона. Очные ставки виновников поджоги зиярта с населением, как сказал глава региона, проводятся в назидание тем, кто ещё не понял: шутить с религией в Чеченской Республике никому не позволят. Вай ца дезаш болу нах муьлш бу, шайтӀанаш ду, в первую очередь шайтӀанаш дона, сайташ тӀехь беш болу болхий, тӀаккха кегийчу нахаца болхий, даже последний дона, зерат дагийна, зерат дагийна боху ду, чохь волуш овлаъ, цуьнан цӀе тесна багийнаш тӀехьа, царна аш еш деш дерг а нийса дац бохуш дона, сайташ тӀе охьаховш кегий нах бу болх беш. ХӀан, и нийса дац, Дала наказание йийр ма ю царна. Вайна дац царна наказание иза йина Ӏад доккхуш. Вай массарна гойтуш ду-кх, хӀара халкъ царна дуьхьал дуй. Иза хир дуй ойла йитархьама, массо а метте чекх хӀунда бохуш ву уьш? Ойла йитархьама нахе. ХӀокхара динарг доккха хӀума ду, Дела оьгӀазвахуш волу хӀума ду, хӀокхара динарг дона. Дала шеца тӀом кхайкхийнарг ву боху, ойла яьчарна дуьхьал тӀом беш верг дона. Иза массарна хир пример ю-кх вай, массарна гойтуш, Шелара зерат дагийна Ӏад ма Ӏийна вай дона. Огромное количество эвлия посвятили свою жизнь служению Всевышнему и распространению ислама. Поэтому, несмотря на многолетние истребительные войны и даже преследования на религиозной почве, заключению под стражу и ссылкам, откуда мало кто возвращался, всё же удалось сохранить религию в Чечне. Сегодня, когда в республике, можно сказать, наступил рассвет ислама и свободу вероисповедания, почему верующие позволяют зариться на святое, недоумевает муфтий Чечни. Вай Делан эвлаяаш безар, вай даха мича дахана теша, вай къоман? Вай даха мича дахана теша иза? Бакъ ма ду иза тахана оха Рамзан-Хьаьжас хьадуьйцуш дерг, оцу зерате бахарх нах бух беттар бахьана долуш, оцу нахаца мостагӀалла долуш, вай дай хьабаьхкина, аца наӀалт бохучаьрга хада а ца хеташ, зерате ца дохуьйтура цара тхо бохуш, дагор хӀунда дуьйцу ахь? Оцу тайпана вай хьабаьхкина хилча, нажас долуш, Дала хьакхоьллина долуш долу жӀаьла хьахдо-кх Дала Къуръан чохь, хьо Дала Къуръан чохь хьахош хилча, хьуна мел сийлалла хир яра? Ойла е хьо цу хӀуманна, хьайн цӀарца хьо хьахвича. Шен цӀарца жӀаьла хьахош ду-кх Дала, эвлаяаш цунна безар бахьана долуш. Каждый житель республики должен проявлять активную гражданскую позицию, тем более, когда речь идёт об осквернении и посягательстве на самое святое. Шен юьртахь шен луъург хӀунда леладойту? Мага хӀунда мега? Юьртахь массо а юьртара ма бу нах. Шен юьртахь вовшахкхий совет кхоллале дона, ара а ду бакъ ле. Шен юьртахь а вале дона. БӀаьрг тухуш, вай дай баьхна, вай дай дӀахьулбина ярташ ма ю уьш дона. Вай дай сий ца до вай? Зерат дагийначун да ша зуькар а волуш ву боху, чӀуг лелош ву боху и. Цо и чӀуг дона, Делан дуьхьа лелийнехьара, цуьнан кӀентан къа хир дацара. Валлахи, цуьнан кӀант чӀагаре хӀуттур вара. Цуьнан кӀант ша чӀагаре, зуькаре хоьттуш, дог доьлхуш хир вара. БӀаьрг билгӀана а ца Ӏаш, дона, моттаргӀан дог доьлхуш хир вара. Церан чохь ойла и беркат хир дара. Мича ахь бу те уьш? Хьаьнца общаться деш бу те уьш? Мичара бойла те уьш? ХӀун ду те цо дохьур дерг? Муьлххачу беро дона, иза компанино лелорг лелош ву дона цуьннаг. ХӀан, уьш вон бу, сайна дика ву, хӀан. Цхьатера бу ша беш. Вай мича кхача, хӀара дуьнен сийна цӀарах даьгчий дона, оцу чохь ваха беза хир яц. Оцу чохь хьабашизм, таблигӀ, цаблигӀ, цхьаллиг цхьа течение оцу чохь хи деш ма яц. Валлахи дона, хи деш ма яц оцу чохь дона. ХӀунда аьлча хӀокху чохь дона, ойла и болх бу. Ойла и болх бу аса боху дона аьлча, и хӀун болх бу? Цара вайна довзийна тидам долуш долу дона, Дела, ислам дин ду, Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат ду. И ду вайн эвлаяаш, вай Нохчийчу диънарг. Цундела бу уьш вай устазаш, вай хьехархой, вай учительш. Необходимость консолидации общества в борьбе с врагами ислама не раз подчеркивалась и на расширенном совещании в мечети «Сердце Чечни», которое прошло по следам общенационального схода. Представители всех вирдов, потомки курайшитов и эвлия, а также многочисленные авторитетные богословы несколько часов обсуждали единственный вопрос: как выработать у чеченской молодёжи иммунитет к чуждым исламу идеологиям. عندما نقول مسؤولية الجميع، لأن Аша кхайкхар дӀабохалла беза шайн доьзале. Хьажал, оцу вахавешна маршо ца езаш. Царна кхераме долу, маьрша доцу хьал беза шуна даиманна. Царна тӀом беза шуна. Царна мохк кхио лаьа шуна, царна мохк бохо лаьа шуна. Хаза мел долуш долу хӀума дуй, и дезаш бац шуна уьш. Цхьа хӀума шен стаг дукха дезар волу, даиман и дуьйцуш хила бахьа иза. ВахӀабисташ даиман ширк, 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 ширк дукха дуьйцу, шайна и дукха деза дуьйцуш хила бу цара иза. БидӀат дуьйцу цара, даим бидӀат, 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 бидӀат бохуш, и шайна дукха деза дела, даиман цундела дуьйцуш хила бу цара иза. والإعمار ويحبون الدمار والخراب. Муфтий республики призвал верующих быть стойкими на пути Всевышнего и познавать истинный ислам, чтобы в будущем избежать трагических последствий, зачатки которых можно увидеть в действиях поджигателей святыни в Курчалое. ХӀора саг шен кийра вахьа Ӏаш. Суна мел дукха веза техьа, Делан Элча Ӏалайхиссалам, суна мел дукха веза техьа, эвлаяаш. Суна мел хала хетта теша, и зерат дагийна. Со молла валахь, со мозур валахь, со дӀахьоьхуш валахь, со тхьамда валахь, со тур, со бен вац, со мила валахь. Бусулба саг ву со, цӀе мила елахь суна тӀехь. Суна мел хала хетта теша, и болх. Суна мел новкъа деана техьа иза. ДӀа ца вуьйш буьйса яккхий техьа ас? ИгӀуза бахана буьйса яккхий техьа ас? Суна хила хӀун хили техьа аьлла, хӀора саго шен ойла ян еза-кх. АллахӀ Делан дуьхьа ас дан хӀун ди техьа? Мичахь ког баьккхи, мичахь дош эли техьа ас? Кхин хӀума ца хилча, хьайн дегӀ долчу меттехь дуьхьа дина ахь. Оькъуршна хьалагӀаьттина дуьхьа дина ахь оцу Делан мостагӀашна. Везан Дела, и санна болуш болу нах эшабехьа, хьуна дукха безаш болу нах, ца безаш болу нах. Эшабехьа уьш, везан Дела. И хаварижаш эшабехьа, везан Дела. И вахӀабиюнаш эшабехьа, везан Дела. ХӀара уммат мохк даккхахьа, Элча Ӏалайхиссалам, мохк даккхахьа церан питанах бохуш, дуьхьа дина ахь. Сегодня религия ислам подвергается дискредитации, направленной на раскол мусульманской уммы изнутри. Верующим необходимо объединиться и дать отпор врагам. Прося у Всевышнего победы в этой нелёгкой войне, под занавес встречи верующие совершили молитву дуа. Магомед Салтмурадов, Хаважа Мунаев и Ислам Цамаев. Новости 7.